E minister di Sint Maarten enkargá ku salubridat a duna nos di su banda un update lokual ku ta e virlando overlegnan ku tuma lugá entre ministersnan di e islanan. Pero e tópiko ku mas hopi a hiba di e tempu awe tardi tabata lokual ku ta e herinrichting òf hervormingnan den belastingstelsel, e kambionan di belasting ku ta tumando lugá ariba e islanan. Marco tin un nesesidat hopi grandi entre nos islanan pa nos por sigui kombersá. Pero tambe ta honesto y combersa abierto ariba e hecho di con nos ta bezig den momento aki como islanan ehecutando e reformanan den liña di Landspakket. Esey ta e realidad cu nos ta biba cune awe. E pregunta cardinal cu mester wordo haci si en berdad locual cu nos ta haciendo den nos belastingsysteemanan ta reformanan of ta medidanan cu nos ta bezig ta introduci den comunidad. Anto esey ta pregunta cu nos a bin ta haci entre nos, kico ta e cambionan cu tawata tin den e sistema di belasting, zowel na Aruba, zowel na Kòrsou, kiko ta e nesesidatnan pa Sint Maarten i kiko esei ta nifikando den liña di e siguiente tópiko ku nos a tòch awe tardi por último kual ta e lokual ku ta pobresa na nos isla. Nos tin ku realisá nos mes ku dependiendo kon nos ta hiba trayekto di reforma si nos no ta kambia maneho pero si nos ta introdusí medida esei ta un otro aspekto ku tambe ta trese medida riba kustia di pueblo ku tambe ta okashoná mas pobresa na e islanan. Locual como nos por conclui awe cu un dia sigur no ta suficiente pa nos papia, pero importancia tambe di colaboracion y intercambio di pensamento entre e islanan ta esencial, no solamente pa topiconan diario, pero mas aun e topiconan cu awor aki nos tin en comun cu locual cu ta den liña di Landspakket, entre otro.